Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Dimans le 30 Oktob. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. En gran lafoul dimoun in desann pour Dimans Kreol bor lanmer Beau Vallon, kot ti annan plizyer aktivite divertisman e lavant plizyer keksoz. Sesel i parmi bann pei manm Konvansyon Enternasyonal lo Komers bann Lespes an Danze Disparisyon ki pou partisip dan en konferans Panama mwan prosen. En lot group travayer Seselwa kot lotel Club Med Sainte Anne i ganny swazir pour al fer formasyon dan bann lezot lotel Club Med enternasyonal pour 6 mwan. Fondasyon Seychelles Breweries pe al finans sis proze ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal in soumet pour finansman. Nou vwar bann detay. Proteksyon reken ek lare i enn bann size ki'n ganny aborde isi Sesel sa semenn, sa atraver en seminar 2 zour par en konvansyon enternasyonal apele CITES. CITES i en konvansyon lo komers enternasyonal bann lespes zannimo ek laplant ki an danze disparisyon. Zot met latansyon spesyal lo reken ek lare dan rezyon sidwas Losean Endyen. Popilasyon sa de lespes isi in ganny deklare konman ase an bonn sante. Sa seminar ti an preparasyon pour prosen konferans CITES COP19 ki pou fer Panama mwan prosen, kot Sesel pou osi ganny reprezante. Reken ek lare i de lespes ki ganny eksplwate pour zot laser, osi byen ki zot lezel e serten lezot parti zot lekor. Enn bann pratik ki met sa de lespes dan gran danze i letan ki zot ganny targete zis pour zot lezel, e apre sa bann peser i abandonn zot lekor e les zot mor. Sa i bann pratik ki pa permet isi Sesel. Hammerhead oubyen reken marto, en lot kalite reken ki apel Oceanic White Tip, ek en lespes lare apele White Spotted Wedgefish, i parmi bann lespes ki pli an danze dan larezyon, vi ki zot ganny lapes an tro, oubyen zot pri dan lapes lezot lespes parey ton. Proteksyon sa bann lespes ti ganny aborde par 25 delege sorti dan diferan departman gouvernman, detrwa pei larezyon parey Latanzani, Mozanbik ek Madagaskar, e plizyer syantis ek profeser ki ti pe reprezant diferan lorganizasyon enternasyonal parey CITES menm, IUCN, Wildlife Conservation Society, Progranm Zesyon Reken dan rezyon Was Losean Endyen, ek Liniversite Enternasyonal Laflorid, Letazini. Sesel ti ratifye konvansyon CITES depi an 1977. Atraver funding sorti kot Wildlife Conservation International, apre Florida University, Departman Lanvironnman, in organiz sa de sesyon workshop pour bann zofisye dan gouvernman spesyalman, pour nou kapab build sa bann kapasite pour fer sir ki nou bann diferan zofisye ki deal avek trade, par egzanp, bann zofisye sorti kot Customs, kot Trade, kot Departman Lapes, kot SFA, e menm nou bann zofisye dan Departman Lanvironnman, zot ganny sa bann lenformasyon pour kapab fer sir ki sa bann trade ki pe ganny arive sorti Sesel i bann trade ki soutenab, ki legal, e nou kapab trace sa bann trade. Resers in montre ki bokou sa bann lespes i an danze an se moman, e sa mon pe mean zot bann criteria global ki'n ganny assessed by IUCN. Manmzel Daz i dir ki isi Sesel i pa anpese ki annan komers sa bann lespes, me zot bezwen fer sir ki annan bann mezir an plas pour anpese ki zot disparet. Appendix ki pli strict i Appendix 1. Pour le moman, Sesel pe trade dan bokou bann lespes ki dan Appendix 2. I pa anpese trade, me selman Departman Lanvironnman ansanm avek Departman Lapes pou bezwen travay ansanm pour fer sir ki, alafen di zour, nou bann dimoun ki zot livelihood i depan lo la, zot kapab kontinyelman fer sa bann keksoz. E pour fer sir ki sa bann popilasyon sa bann lespes pa degrade e pa extinct. Bon, nou konnen ki lokalman, tradisyonnelman, reken i enportan pour bann diferan Seselwa. Pour le moman, nou pa ankor dir dimoun pour bezwen aret manz reken lokalman, me selman CITES li pe deal avek sa laspe trade. Pour le moman, i annan 44 lespes reken ek lare ki liste anba CITES. I annan propozisyon pour ki ankor 19 sa bann lespes, prensipalman dan lafanmir reken ek lare, i ganny liste kot prosen meeting COP19 ki pou fer Panama mwan prosen. CITES is one of the only organisations and conventions that monitors and regulates international trade. And often the threats that we're seeing for sharks and rays is because of the fact that they are overfished to supply international demand, particularly for their fins. But because the demand is from a limited number of countries, that means that there's often international trade, and that's where CITES can come in. It can be a really useful driver of domestic action to improve the conservation status and management of sharks in countries like the Seychelles. And because the Seychelles has such a healthy population of sharks and a biodiverse population of sharks for the region, it's really important that the Seychelles is able to regulate them before they decline to the point where they're functionally extinct. So we're just a few weeks away from the 19th Conference of the Parties of CITES, which happens typically every 3 years, and this is when parties vote to include or remove species on CITES. So what we've been doing here this week is by briefing the governments on the most latest science and the reason that they should be supporting these proposals, and we're very confident that we're going to move forward to the COP and hopefully get additional species listed. Therefore, we can improve their management and regulation, because unfortunately, we're still seeing these massive declines that are driven by international demand and overfishing. Reprezantan CITES in dir ki annan bann letap dan kad sa konvansyon, kot bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki enplike dan konservasyon pou osi partisipe alavenir. Lotel Club Med lo Sainte Anne i kontinyen avek son progranm devlopman pour son bann travayer. En nouvo group travayer Seselwa in ganny swazir pour al fer formasyon aletranze. Club Med Seychelles lo zil Sainte Anne ti ouver an Avril 2021. Zot annan 403 travayer antou, kot ladan 242 i travayer etranze e 161 i travayer Seselwa. Dan bann pozisyon sef, i annan 16 Seselwa e 27 etranze. An Mars sa lannen, zot ti anvoy wit travayer Seselwa kot bann lotel Club Med aletranze pour en formasyon devlopman pour agrandi zot konpetans. E la ki premye group in retournen apre konplet zot formasyon, dezyenm group travayer pe al konmans zot parkour. 13 antou, 12 pe al Lafrans e enn i deza Maldiv. Daryl Radegon, 31 an, in travay dan lakwizin sa lotel pour 8 mwan, e Marie-Laurette Laporte, 20 an, in spesyaliz dan domenn akey kliyan pour 16 mwan. Mon pli ansyen dan mon departman, and mon toultan pouse pour avans pli devan. Tou bann ki'n vini, mon pas knowledge avek zot. Fodre ou annan en leker pour aprann lezot osi ki vin apre ou, ou pa gard ou knowledge pour ou. Toultan ou demande pour ou aprann plis. Annan pour ou, slack en pti gin, ou'n fini konnen, ou pe reste dan menm landrwa, ou santi ou en pe stuck, fodre ou kontinyen demande, demande pour ou bouze. I pa pou vin fasil, akoz i annan dimoun ki pa pou zanmen anvi donn ou zot knowledge pour zot. So, i ti en pti pe difisil, me selman mon'n fer li. Ekspekte pour mon aprann plis ki sa ki mon annan an se moman. Isi, mon santi mon dan en comfort zone, mon'n fini konn sa ki mon sipoze konnen. Mon pe ekspekte pour mon konn en pe plis dan sa departman, even en pe dan planning or even traffic, transport, dan lot departman. E letan mon tournen, mon kapab annan plis bagaz. Mon pe get mon leksperyans dan Club Med, i pa'n tro move e mon byen apresye akoz premye mon ti ganny mete anba dan Gourmet, ki en restoran ki apartment, i enn alekar. Mon fer 6 mwan laba, apre mon vin isi la. Laba, mon anmas ankor en pe bagaz, sa ki mon pa konnen, akoz lakwizin i vas, i gran. Lakwizin napa zis sa pti bout ki nou konnen isi, lakwizin kreol se kreol, selman enternasyonalman. E pli for mon krwar i annan loportinite pour bann zenn pour al gete ki annan pli aleksteryer, agrandi nou konesans. E annou fer li vin sa karyer ki nou pou kontinyen anmennen, nou ava melanz sa kreol avek enternasyonal, nou a fer li vin sa fusion ki nou bezwen. Pandan sa 6 mwan ki sa wit travayer in fer sa formasyon, trwa in ganny promote. Sa i Vanessa Rose. Vanessa ti kit Sesel konman en supervisor restoran e lo son retour sorti Repiblik Dominiken dan Karaib, i aprezan en assistant manager restoran. Punta Cana li menm li ti en leksperyans vreman memorable, mon kapab dir, akoz i menm li pli gran Club Med ki dan Club Med Group. E i pran li 2000 kliyan, i ti en very good experience. Mon ganny sans ouver en restoran peyant laba e travay avek diferan nasyonalite. Sirtou i menm kalite kliyantel, nou ganny Franse, nou ganny Angle, me selman nou annan en lot kalite, en group kliyan Spanish, e nou kapab aprann en lot kalite langaz. Difikilte se ki langaz, premyerman, kominikasyon ti en pe difisil pour konmansman, akoz ti sitan lwen pour mwan, premye fwa mon al dan sa distans, sa lemonn, konmsi. Konsey mon ti a kontan dir zot, e ki fer byen, nou Seselwa nou annan en kantite potansyel, kantite, kantite menm. Menm mon laba, mon kapab dir, mon krwar dan nou Seselwa. I osi annan Rahim Bourne, ki ti en demi chef de partie, ki'n ganny promote pour vin chef de partie, e Jesta Elizabeth, ki ti en room attendant, ki'n ganny promote pour vin supervisor housekeeping. Kriter ki bann travayer in ganny zize lo la se zot performans e konportman, parmi lezot. Laba zot pou spesyaliz dan diferan seksyon parey resepsyon, lasanm, mini club e lakwizin. Tou travayer Club Med, bann lokal, nou tou bann travayer permanan, konpare avek bann etranze, zot bann travayer sezonye. Alors, bann Seselwa ki pe ale, zot bann travayer permanan, zot kontra, kanmenm zot in konmans travay lannen pase, zot in ale, ler zot tournen, zot kontra i kontinyen, pa arete. Nou ranplas zot par bann casual pour 6 mwan, e sa i pour kontinyelman. Si sa bann casual zot anvi e nou vwar potansyel ki zot, zot kapab ale pour 6 mwan, si zot kapab, then zot pran zot sans pour zot ale. Nou donn loportinite, sans tou travayer, nou pa define nou bann travayer, pour nou, tou nou bann travayer se bann travayer, e tou dimoun i annan potansyel. Parmi sa nouvo group, enn in fini kit pei e larestan pou kit pei sa semenn. Fondasyon Seychelles Breweries in swazir sis dan 27 proze ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal in soumet pour finansman. Bann lorganizasyon non-gouvernmantal ti bezwen soumet proze ki annan benefis pour lakominote e bann ki'n ganny prezante i enkli proteksyon lanvironnman e sanzman klima, proze pour donn konpetans bann zenn, lazenes, sport, parmi lezot. Direkter Egzekitif lakonpannyen Seychelles Breweries, Connor Neland, i dir ki zot pou fer sir ki zot annan omwen 2 milyon roupi tou le lannen pour bann tel proze. Under the pillars that we identified, the other thing that was important too, we elected that we would run the process internally ourselves. And actually, we established a team, an internal team of our own employees who have judged each of the submissions against very specific and significant criteria that we elected. And I feel very good that we've gone through a rigorous and a very detailed process whereby the awardees and recipients are the best of the best. They're the ones that are genuinely deserving of the awards that we will give today. And I particularly look forward to hearing about how the funds are going to be used in the next number of months and in the years ahead. This is the start of a process, I would say, for us in Seychelles Breweries. As I said a few moments ago, the establishment of the Seybrew Foundation is just the first step as we continue to grow the foundation in the future. And I certainly hope that we, as a business, in our 50th year, our Golden Jubilee year, that in another 50 years, we can still talk about the Seybrew Foundation. And most importantly, we can talk about the impact that it has on the community and the impact it has on local Seychellois. En group peser in ganny sans aprofondir zot konesans lo bon gouvernans e ki mannyer pour fer keksoz diferaman. Sa ti atraver en sesyon 3 zour ki CEPS ti organize. Bann peser in osi ganny lenformasyon lo ki fason pour ganny akse avek finansman, sirtou bann don avek diferan lorganizasyon. Bann peser ki'n partisip dan sa sesyon lo bon gouvernans pe fer diferan kalite lapes, apard bann ki annan zot prop biznes, serten zot pe osi reprezant lasosyasyon bann peser. Se bann zofisye Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki'n fasilit sa sesyon. Pandan sesyon, bann peser in aprann plis lo lafason pour ekrir proze, fer resers e pratik bon gouvernans. Sa sesyon in osi permet zot pli byen vwar ki mannyer zot kapab anmenn zot prodwi lo en lot nivo. Nou ti koz avek Théophane Estro, ki enn parmi bann peser ki'n partisip dan sa sesyon. E osi Chantal Hélène, i responsab progranm e levennman kot CEPS. Dan lepase, peser ti ganny regarde en fason. E de nos jours la, mon vwar ki peser pe ganny rekonnet dan sa pei, ki nou bann peser nou pe travay dir, tre dir. Sa i enportan pour kapab, mon kapab dir, pour update bann peser, ki mannyer ki nou kapab donn valer azoute nou prodwi, ki mannyer nou kapab byen manage nou biznes lapes. Si nou le nou pwason ganny valer, fodre nou tret li byen. E fodre nou al glason pour prezerv nou pwason, pour donn li sa valer ler nou ariv ater pour nou vann, pour li vin very attractive. Nou byen akeyan avek customers, resevwar zot byen, pa akoz nou peser ki nou pou dir ou, si ou pa kontan ou kite. Non, mon pa get li koumsa. Si ou pe vann de karang 150 roupi, be vin ek 75 roupi. Ou tir karang ou vann li, at the end of the day, i parey menm. Sa bann keksoz koumsa fodre nou konsyan. Proze li menm li, i pou donn zot bann training. Bann training ki fason pour zot ganny bann kapasite, mannyer pour nou kapab ankadre zot, pour zot kapab seek for funding ki annan la deor, par egzanp, parey SeyCCAT avek bann lezot fund ki donn larzan pour zot kapab apply. Ki group peser ki pe partisipe? An zeneral, nou pe target zot tou. Nou'n les ouver. Letan nou ti pe apply proze, nou focus ti mainly lo bann lasosyasyon. Me apre ki nou'n lans proze, i annan bann endividi osi tou ki zot pa form par dan lasosyasyon, e zot, zot enterese pour zot apply pour proze. So nou'n donn zot sa loportinite, zot osi pour zot vini, pour zot partisipe, akoz zot santi zot osi pour dir zot annan sa abilite, e zot santi pour dir zot osi zot kapab seek pour bann loportinite ki annan la deor. E nou osi nou annan partisipasyon bann de staff kot SFA ki'n partaz avek nou zot osi tou lo bann sesyon ki nou'n fer. Sa sesyon 3 zour i form parti en proze finanse par SeyCCAT ki CEPS pe fer an kolaborasyon avek SFA. Kot apre lansman sa proze an Zilyet, in annan plizyer kozri ki'n ganny fer avek kominote peser pour mobiliz otan peser pour partisip dan sa sesyon. Lentansyon se ki bann peser i ganny otan lenformasyon neseser lo ki mannyer pour pli byen zer zot biznes. I pa souvan ki nou tann annan en sesyon ki pou ogmant kapasite bann peser. Lakestyon i se kwa vreman ki'n fer CEPS antre dan en tel domenn? Nou konnen pour dir la deor, i annan bokou bann grants ki pe donnen, e nou konnen pour dir avek SFA, i annan en serten limit kot zot sustain sa bann peser. E nou lo nou kote, nou sosyete sivil, nou'n anvi al lo sa bout an plis pour nou fill the gap. E vwala kot nou dir nou bezwen equip zot. Akoz proze i annan diferan level e i annan diferan fason laplikasyon. E nou, nou bann fasilitater ki nou'n anmenn on board pour ed nou pour kapab partaz zot konesans avek sa bann peser. Nou santi pour dir sa pou kapab equip zot pli byen, pour zot osi tou kapab seek for the funding pour bann proze, bann grants ki annan deor. Sa bann peser in resevwar zot sertifika e Manmzel Hélène i dir apre sa zot swete vwar bann lasosyasyon pe ekri proze. Nou aprezan pas lo en aktivite Festival Kreol, Dimans Kreol Bor Lanmer, lavant manze kreol e lezot keksoz, e osi lorganizasyon plizyer zwe e konpetisyon, ti bann aktivite prensipal ki'n fer pandan lazournen ozordi dan Dimans Kreol Bor Lanmer, Beau Vallon. En gran lafoul dimoun ti prezan pour sa aktivite. Sa i enn bann aktivite, parey mon'n dir, tre popiler ki form parti Festival Kreol. Avek lanmizik dan background e en zoli letan ansoleye, dan tou kwen semen Beau Vallon, kot lotel Savoy, kot regatta i abitye fer, plizyer mil dimoun ti'n desann ver 2 er apremidi pour aktivite Dimans Kreol Bor Lanmer, apre en labsans 2 an akoz pandemi COVID-19. Lo lans, zanfan ek touris ti pe pran bennmer e lezot ti pe fer piknik ouswa pe zis detann avek zot zanmi e manm fanmir. An vant pour satisfer plizyer dimoun, dan serten stall ti annan lavant manze, tel parey lavyann, sosis ek pwason ki ti'n mete lo labrez, e osi enn de lezot deser e manzay lokal. Spesyal nou vin avek, konm dabitid, nou spesyalize anver salad mang. Apre nou vin avek ladob, nou konnen pour Festival Kreol, ladob i touzour popiler. Souvan, apre bann chips lokal, tamaren, apre bann bon juice lokal, passion fruit, bigarad. Bann keksoz ki dimoun pou kontan ler Dimans Kreol Bor Lanmer. Ti osi annan lavant labwason e plizyer lezot keksoz, tel konman lenz, zouzou e lezot souvenir. Dan ta apremidi, latmosfer ti konmans vin pli enteresan, kot bann aktivite lwazir ti konmanse. Enn parmi ti konpetisyon lager zorye. Sa ti fer pour tou laz dimoun e premye ti fer pour bann pti garson. Santiman fyer. Mon eksite ki mon kapab ganny sa konpetisyon. Ou'n deza konnen konbyen lager ki sorti avan? Non. Mon ti sey enn ler avek mon gran kouzen lo lili. Ki mannyer ti ete, ti bat ou gran kouzen? I ti touzour bat mwan, be la mon'n prouv li ki mon kapab bat li tou lazournen aprezan. Bann tifi ti osi partisipe, osi byen ki bann adilt. Lo lans bann zanfan ti osi fer payaz larou. En lot aktivite ki ti osi atir en kantite dimoun, ti payaz plis e rap koko. Akoz aktivite i lo la li, selman parey, pa sipoze pran koko mi pour plise, ou bezwen pran koko ki sek. E selman parey la, ou pe pa manze, toultan ou servi koko kot ou? Mon servi mon koko, mon plis mon koko, mon rape, mon fer mon delo, oswa ou fer delwil pour bwar, konpran? Apre, pour fer kontan fer kari koko. E bann manrmay konmela kot ou, zot konnen mannyer pour rap koko kot ou? Zot konnen, wi. Tou mon zanfan i konnen ki mannyer rap koko. Akoz nou La Digue nou abitye rap koko pour nou servi nou koko pour nou met dan, fer delwil lontan. Benn ti pe met lanbyans an atandan bann volonter pour partisip dan payaz mont Koto Lagres. Serten manm piblik ki nou'n koz avek i dir zot byen satisfe avek lafason sa aktivite Dimans Kreol Bor Lanmer in fer. Bon, lazournen pe roul tre byen e prezans lapolis i tre byen. Mon felisit zot. Akoz mon war kot i montre ou mannyer pour park ou loto, lapolis pe ale vini, obor delo sale, bann gard, bann larme pe patrole, e i napa dezord parey avan. E mon felisit sa dimoun ki'n organiz sa, mon pa konnen lekel zot. Pi apre se dimoun in met zot sez lo lans, pe asize trankil, zot pe bwar zot ti bwar, napa dezord, napa zoure, napa ensinifyan parey avan. Oh, it's kinda great for the kids. She wants to have some makeup, but there's a lot of people, so we are waiting for testing all the activities. But it's very nice. Did you try anything new or dishes, snacks and this sort of thing? Yes, we eat some food. It's very nice. It's a good opportunity to taste the local food. So it was great. Lasemenn Festival Kreol ki Fondasyon Zil Sesel, SIF, in organize lo Praslin, ti termin avek en lapremidi moutya dan Fon Ferdinand Vandredi. Se group Mangliye ki ti pe anim sa moutya. Parmi bann envite ti bann trwazyenm az ki reste dan lakominote e ki annan en koneksyon avek Fon Ferdinand. I annan ki'n travay dan ansyen lizin kannel oubyen ki zot paran ti travay dan sa lizin. Bann touris osi ti'n vini avek zot lazans tour operater ek gid. I fer trwazyenm fwa depi ki SIF pe organiz sa apremidi moutya ansanm avek Trass pour selebre kreolite dan biodiversite. Sa lannen in en pti pe spesyal vi ki moutya in ganny enskri dan lalis leritaz kiltirel entanzib UNESCO. Bann envite ti osi ganny en demonstrasyon lo ki mannyer fer kapatya. Lekol Mont Fleuri Segonder in lans son klib lospitalite apre ki J Enchanted Island Resort Waterfront in adopte sa lekol. Sa i an sipor linisyativ adopte en klib tourizm dan lekol konman parti progranm servis ekselans lanse par Departman Tourizm boner sa lannen. Avek en zoli ladans tradisyonnel, etidyan klib ladans dan lekol Mont Fleuri Segonder in eksprim zot lapresyasyon pour lansman zot klib lospitalite tourizm e montre zot talan ki li menm i kiltir Sesel. Sa in ganny fer dan en pti seremoni kot JA Enchanted Island Resort Waterfront, Roche Caiman. Direkter lekol Mont Fleuri Segonder, Marc Arissol, i dir ki byen boner dan segonder sa lekol in konmans prepar bann etidyan pour zot fer en bon swa ki karyer zot pou pran. Our school is not only committed to the provision of an atmosphere where our learners can all catch good values and learn new things every day, but also providing an array of exposure in the field of work, which will ensure that students at a very early phase in their secondary education have enough baggage to make the right career choices in their near future. Pour le moman, 30 etidyan i dan sa klib tourizm, e la ki sa klib pe ganny apele klib lospitalite, i ekspekte ki plis etidyan i a zwenn sa klib. Me kantite fason ki zanfan pou benefisye. Nou pa pou focus zis lo vokasyonnel, akoz ou konnen pour dir lotel i annan tou laspe. Alright? I annan sa laspe akademik, kot ou annan ou GM, General Manager, HR, Accountant, et cetera. Apre annan bann vokasyonnel, parey chambermaid, bann louvraz en pti pli vokasyonnel. E tou group, toulede group zanfan pou benefisye. Nou annan en progranm ki nou pou diskite ansanm avek management JA Island Resort pour nou kapab fer sir ki nou annan en kontinite. General Manager lotel JA Enchanted Island Resort, Burak Aydin, i dir ki sa lotel atraver son bann aktivite pou montre bann etidyan bann legzanp ki kalite travay ki pase dan lotel pou ankouraz zot letan zot pe swazir zot karyer. There is a program in place. We're working very closely with the academicians of the school to implement a program where there will be various activities where the students will come to the island, we will go to the school, where we can integrate our efforts in developing their interest further and also exposing them to the various positions that are in the hospitality industry to give them a better idea of what they might be wanting to be in the future, whether it be in the culinary field or in the rooms, whether they want to become a chef or a front office manager or a general manager. That's what we're here for, so they can see us as living examples in our respective fields, so they can be motivated and have a better idea of what is awaiting them in their career. Msye Aydin i azoute ki sa lotel i santi ki i zot lobligasyon konman bann dimoun dan sa lendistri pour pran en rol aktiv dan devlopman bann zenn ver sa lendistri e ki pasyon ki bann zenn i annan ki pou fer zot al pli devan. One thing that you should never doubt is that your passion towards what you do is going to be your driving force. Knowledge can be acquired. You can be taught many things, but it is your passion in your heart that will drive you to do incredible things, no matter what you choose to do. And being a host starts at home. When a guest comes to your house, your neighbor comes, your family members come, how you treat them, how you put them first, before your needs and your necessities, is the simplest ingredient, but the most powerful one in the hospitality business. Direkter Zeneral Departman Tourizm pour Destinasyon, Planifikasyon e Devlopman, Paul Lebon, e Direkter Zeneral dan Minister Ledikasyon, Bernard Arnfi, ti osi prezan pour sa seremoni. Zot in donn en kado bann etidyan sa lekol. Sa seremoni in termin avek en sanson ki al byen avek Festival Kreol. Touzour lo sa size, i annan plis ki 3 an ki en klib tourizm i egziste dan lekol Anse Royale Primer, me apre ki Departman Tourizm in lans nouvo tenm Lospitalite Lafyerte Sesel, sa klib in sanz non e aprezan apel Klib Lospitalite. Se lotel Four Seasons ki'n adopte Klib Lospitalite lekol Anse Boileau Primer. La nou vwar lakres ki bann zanfan ki sorti lekol primer Anse Royale pe reprezant Bahamas. Sa i enn parmi sis zil ki zot kiltir pe ganny reprezante. Lezot ki'n prezante i Fiji par primer 1, Cuba par primer 3, Cook Islands par primer 2, Samoa par primer 4 e Maurice par primer 5. Sa zoli prezantasyon ki enkli ladans e leksplikasyon lo kiltir sa bann zil, i parmi bann aktivite pour lansman klib lospitalite tourizm dan lekol primer Anse Royale, ki en keksoz nouvo ki zot klib tourizm in antre tre byen ladan. Sa klib i enkli bann aktivite e sesyon sansibilizasyon. lo lospitalite e tourizm, e direktris sa lekol, Marcella Bell, i dir ki zot in akeyir bann aktivite ki zot pou al fer e ki dan sa klib li menm i annan bokou lavantaz pour aprann lo tourizm e servis dan sa lendistri ki pou ankouraz bann zenn pour swazir sa karyer. The official launching of the Tourism Club in our school today will strengthen what the school has already started and give its members an open gateway to be ambassadors of tourism, active promoters of good practices in the tourism industry, and be the agent of change in the not too distant future by choosing tourism-related careers. I annan 40 etidyan dan sa klib ki ganny adopte par lotel Four Seasons, ki form parti linisyativ pour adopte en lekol pour form par progranm servis ekselans. Renan Astolfo, ki Four Seasons, i dir ki zot enpasyan pour anmize e pas en bon moman avek etidyan e enspir zot pour zwenn lendistri tourizm. I remember when I was your age, many years ago, many, many years ago, and I didn't really know what I wanted to do when I would grow up. But somehow I got inspired and I built a career and I traveled the world. And we are looking forward to showing you a little bit of what we do in hotels, in hospitality, and how much fun we have. Lekol Primer Anse Royale i apresye sipor lotel Four Seasons e zot in swazir pour fer lansman sa klib dan lekol li menm e fer sa lekol vin parey en lotel. Pour sa, zanfan in prepar trwa landrwa ki annan dan en lotel pour montre lekip Four Seasons zot lospitalite. Sa i enkli en spa, en lasanm ki'n byen dekore pour kliyan e osi en restoran ki'n byen dekore avek latab, sez, kwiyer, fourset, kouto e lasyet parmi lezot. General Manager pour lotel Four Seasons e sekreter prensipal pour tourizm, ki ti osi prezan pour sa levennman, in vreman apresye sa zefor e apresye ki lekol in prepare. Sa zisteman i montre ki zanfan i pasyonnen e annan konpetans dan sa lendistri. Lekol in osi donn en kado sa lotel e osi Minister pour Tourizm pour remersye zot. Sakenn in ganny en boutey diven e en koko ki'n penn avek desen bann zil Sesel konman en souvenir. Sekreter prensipal pour tourizm, Sharon Francis, in osi fer en pti diskour kot in remersye bann paran ki'n donn sipor e lankourazman pour zanfan zwenn sa klib, e osi fer rapel bann zanfan akoz ki lendistri tourizm i enportan pour nou tou. Tourizm i biznes tou dimoun. I involve nou tou, pa zis sa bann ki travay direkteman dan lendistri. E nou tou, nou bezwen fer nou par pour kit sa lendistri vivan, aktiv, e ki nou touris, ler zot kit Sesel, zot retourn kot zot fanmir, zot kapab dir pour dir zot in ganny sa pli bon lakey, sa pli bon servis, e zot pou retourn ankor, pa zis akoz labote Sesel, zot pou retourn ankor akoz zantiyes nou pep. Madanm Francis in osi dir ki zot pe travay pour donn bann zanfan en sans lapartenans e lafyerte konman en Seselwa, akoz zot ki pou vin prosen zenerasyon ki pou promouvwar en servis dekselans dan sekter tourizm. E parey mon ti'n anonse pli boner, nou pou aprann en pe plis lo trwa pyonye ki'n kontribye bokou anver tourizm la e kiltir Sesel. Zis pour rapel ou ki Charles Lesperance, William Rose ek Bertin Telemaque ti ganny rekonnet pour zot lakonplisman pandan premye Tourism Ball ki'n fer Praslin. E Msye Lesperance in aprann zwe vyolon lo li menm. Msye Rose i rakont nou ki mannyer ti ete pour vwayaz par bato lontan. E Msye Telemaque i kree en benn lanmizik 25 an pase e ki ankor touzour tre popiler. Pour son kontribisyon anver lar ek kiltir. I en dimoun lo Praslin ki zwe byen vyolon. Nou ti demann li si i ankor zwe. Lontan mon pa pe zwe. Selman la si mon ti a kontan, mon ti a ganny prete. Mon ti a kapab zwe. Akoz parey bann manrmay zot pe zwe la. Kapab zwe. En pe pli tar, organizater sa sware ti akonpli son dezir. Mon'n konmans zwe 13, 14 an, 14 an. La mon'n konmans kalifye menm la. Lekel ki ti montre ou zwe? Personn, mon ti aprann dan mwan menm akoz mon paran, mon ti annan mon tonton ki ti konn zwe. Apre, mon papa ti zwe. Mon zwe vals, djaz, kontredans, kotis, mazouk. Sa ti en morso ki ti zwe pour en progranm SBC preski 10 an pase. Apard en violonis, in fer plizyer travay dan lafore kokodmer pour 7 an. I vreman kontan ki parmi kado ki'n gannyen an siny rekonesans pour son kontribisyon anver lar e kiltir, i en kokodmer. En zoli kokodmer. Ozordi, pour deplase ant Praslin ek La Digue, i en vwayaz ki dimoun i fer dan bokou konfor, konpare avek anviron 35 an pase. Msye William Rose in kontribye ki dimoun i vwayaz an konfor. I ti premye dimoun lo Praslin pour annan bato ki prensipalman pran pasaze, e sa in atir plis viziter lo sa bann zil. William Rose. Nou ti koz avek li apre ki i ti'n ganny son pri an siny lapresyasyon pour son kontribisyon anver devlopman lendistri tourizm. Apepre 35 an pase, ler ou ti al La Digue, ti napa en jetty, ou ti bezwen debark dimoun dan pirog oubyen dan sa ki nou dir en pti bato. E menm par ler, ler lanmer i sek, bato pa arive anndan. Ou esey andeor Brizan, ou debark dan saloup. Tandis ki ozordi ou annan sa ki ou apel en fast track, ferry vini, ou koste direk ek lasose, zis ou debarke. Ler ti konmanse, mon ti annan sa ki ou apel en pti balenyer, mon ti convert li pour li kapab anmenn pasaze. En bato ki ti apel Lady Mary, mon ti aste avek Msye Aroulent. An 1984, mon ti deside fer en bato nef, ler ti apel Silhouette. Epi an 2000, mon ti aste en schooner ki ti pe fer kargo, ki apel Cousin. Mon ti convert li pour li vin pasaze, ti vin Curieuse. 2007, se sa lepok ki mon ti al aste bato Lostrali. E ler 80 ti ariv Sesel, nou ti ariv isi zis dan kriz, pei ti 100% dan kriz deviz. An Novanm 2011, mon ti aste dezyenm Cat Rose. Akoz biznes ti pe grow. Epi, konman ou konnen, Sesel ti al dan vreman booming tourism 2018, 2019. E la, 2019, nou ti anmenn nou trwazyenm bato ki ti ariv isi an Avril 2019. Epi konman nou travay, epi konman ou konnen, pandemi in arive. Ozordi, dimoun i le aircon, dimoun i le al vit, dimoun i le tourn vit. Tandis ki lo schooner, ou pa ti pou kapab. Schooner, ler i met lavwal ou en kote, ou pa pou kapab get ou Facebook. Tandis ozordi, ou kapab regard tou mannyer ou le, ou kapab menm anvoy text. Msye Rose i vreman fyer pour sa ki in ede fer arive dan devlopman vwayaz par bato Sesel. Me i dir nou, tou i kapab perdi si dimoun dan sa lendistri pa montre zot serye dan travay. Annou donn dimoun valer pour son larzan. Lenportans ki'n fer nou ariv tou sa distans ozordi, se ki respekte ou schedule ek sa ki ou delivre. Fodre pa oubliye, tourism i mars 365 zour dan en lannen. I pa mars zis Lendi, Vandredi li. Kot keksoz in vin konplike, ler gouvernman ti dir ki fodre nou arete zis cruise ler nou, nou le ek ler. Gouvernman ti demann nou pour set up en schedule and then stick lo sa schedule. Mon feel la ki keksoz in vin serye la. Epi la kot langazman in vin, kantite presyon in vini lo ou. Ou pou bezwen catch up, fer sir ki ou pe delivre, bato i marse, masin i marse, tou i marse. I en keksoz ki mon kapab dir ozordi, mon bezwen remersi mon team. Lo ferry, nou 100% Seselwa. Administrasyon, nou 100% Seselwa. I domaz kote maintenance, nou bezwen anmenn etranze, nou napa swa. Marmay ki nou'n train, malere pour dir, i annan in mor ek drog, i annan in vin envalid ek drog. Nou napa swa pour nou kontinyen delivre, nou pou bezwen anmenn etranze. Me mon annan konfidans ki sa bann ki la pe vini, zot pou kapab catch up, me selman i pa pou ase. nou bezwen bokou plis dimoun. Lontan dan en schooner ou ti annan zis en masin. Ozordi dan en katamaran ou annan trwa masin pe marse alafwa. Bokou plis responsabilite e bokou plis travay pour fer. E de plis, ou anmenn plis dimoun dan katamaran. E Msye Bete Telemaque ti ganny en trofe Special Award pandan seremoni donn pri dan festival lar ek kiliner. Nou ti al get son benn, Island Vibration, kot pe zwe kot lotel Paradise Sun, en landrwa kot zot performen de fwa par semenn. I annan senk dimoun dan sa benn. Msye Telemaque ek Tony Accouche ti konmans sa benn 25 an pase. Zot ti deza dan en benn, me pa ti satisfe. Se la kot zot ti ganny lide form zot prop benn e apel li Island Vibration. Me Msye Telemaque i dir nou sa letan i ti annan apepre 25 an e i pa ti fasil ganny finansman pour konmans sa benn. Mwan sa letan mon ti travay kot lekol avan, apre Tony ti travay labank. Me selman nou ti anvi pran en parkour serye dan lanmizik. Nou toulede nou ti kite. E la nou ti konmans debrouye. Al kot labank pour al rod loan, kan war nou pa ti kalifye, nou ti ankor zenn, nou pa ti kalifye pour nou. Mon pe bliye ki ti arive, nou pa ti kalifye pour nou kapab ganny loan. La nou ti al konmans fer landscaping, nou de, Tony. Nou ti al konmans debrouye, al fer bann pti louvraz pour nou ganny larzan, pour nou konmans nou pti benn. E dan pe rode kot nou pou al ganny zwe, konmsi mon pe koz zis nou de, nou ti deside pour nou fer en duo lo konmansman. Me apre, dan pe rode kot nou pou al konmanse, nou ti tande kot lotel Coco de Mer ti annan plas pour mizisyen laba, nou al laba, nou fer trial. E erezman nou ti gannyen. Larzan ki Msye Telemaque ek Accouche ti gannyen avek lotel Coco de Mer, zot ti aste lenstriman avek e konmans rod nouvo dimoun pour zwenn zot benn. 5 an pli tar, zot rev ti vin vre. Zot ti reisi vin en benn, me san konnen ki zot ti annan ankor en kantite pour aprann. An 2003, mwan mon ti al avek Msye Patrick Victor Maurice. Wi, mon ti ganny en loportinite pour al Maurice, pour al en festival laba. Ler nou ariv laba, ki mon al dekouver pour dir sa ki nou ti pe fer isi pa ti nanryen, konmsi ki mon al eksperyans keksoz. Mon dir ek Tony, mon dir, be ler nou tourn Sesel, nou bezwen dres nou en kou, nou bezwen dres nou benn, annan disiplin, annan mizisyen ki serye, akoz menm si Island Vibration ti'n formen, nou ti pe zwe, me selman kwa, nou ti napa zanmen en progranm, nou pe zwe lanmizik koumsa menm. Ler mon al Maurice laba, mon trouv bann mizisyen, mon perform, mon trouv bann deroulman, ler mon tournen vre, nou ti ferm sa Island Vibration ki annan, nou ti rerod lot mizisyen. La, ler nou ti fer album, nou ti fer en premye album, ti annan son Divan Soufle lo la. Divan i soufle, bann fey mor i anvole. Nou'n fer bon pe sikse. Akoz ti annan letan, fransman dir ou, nou ti enn parmi bann pli best band Sesel, akoz tou bann zwe nasyonal, nou ti sorti isi Praslin, nou ti al zwe. Vwar, konmsi avan, pa'n annan band ki'n al dan sa nivo. Bann ki konnen, konnen. La nou recruit bann mizisyen parey Hank Didon, Ruben Larry. En bon pe mizisyen vini, pase, nou fer sitan sikse. Me selman, malerezman, sa bann dimoun apre zot in ale pour diferan rezon. Pour sa 25 an ki Island Vibration in egziste, zot in fer sorti trwa album parmi lezot lakonplisman. An 2007, sa nou group antye Island Vibration, nou ti al zwe Langleter. Nou ti al pran bann zafer lafwar touristik la. Wi, ben, sa zour, mon rapel, nou ti al dan en gran hall, kot ti annan bann deroulman, sakenn, sak pei pe promot son kiltir. E nou, kot nou ti zis kot stall Sesel ki ti annan lanmizik. Ti ariv en letan konmsi, kot tou dimoun in sorti laba, in vin la kot nou. Nou war ti pou aret, en zafer 8 er, non, me eski 9 er nou'n ale. Reno i manm pli zenn dan group, i sante e zwe gitar. Son premye kontak avek Island Vibration ti 5 an pase, ler i ti ankor lekol atraver Unique Foundation, ki ed bann zanfan ki annan talan. E se la kot band Island Youth ti formen. I fer 8 mwan la depi ki Reno i avek Island Vibration a plen tan, e band i konplet. Li ti konmans dan premye group Island Youth li. Me selman i ti pres pour li fini lekol sa letan. Be apre li vin zwenn nou. Konpran? In konmans dan Island Youth, mon ti war son potansyel depi konmansman. Be apre, la, i vini, i vin zwe ek nou la. Wi, tousala, bann keksoz ki mon kontan. E i pe fer tre byen. Tou le trwa Pralinwa, Msye Lesperance ki zwe vyolon, Msye Rose ki'n anmenn konfor dan vwayaz par bato, e Msye Telemaque ki'n kree en band kreol ki ankor pe performe ozordi, i dir zot reste angaze pour kontinyen travay pour fer avanse lar, kiltir ek lendistri tourizm. Mersi pour swiv bilten.